À Liège, il y a un abri anti-aérien caché sous la cité miroir. La plupart d'entre vous ne connaissez pas la présence de cet abri anti-aérien et pourtant il est bien là, il est en réhabilitation. Donc à la Cité Miroir, il y a 2 expériences immersives, 2 expos permanentes. Il y en a une qui est rattachée au territoire de la mémoire et qui s'appelle Plus jamais ça. Et puis il y en a une qui s'appelle En lutte, histoire d'émancipation, qui est rattachée au Centre d'action laïque de la province de Liège. Et ben voilà, Mnema va aussi avoir son expérience immersive qui s'appelle donc l'abri, qui va garder ce terme-là, et qui va évoquer le sujet des victimes civiles de guerre. Les bains et les thermes de la Sauvenière, les premiers plans dataient de 1935 et à l'époque il n'y avait pas d'abri anti-aérien qui était prévu dans les plans de l'architecte de Doyard. Par contre, en 1938, dans les plans était intégré cet abri anti-aérien et les bains et thermes, eux, n'ont ouvert qu'en 1942, donc après le début de l'occupation. L'abri anti-aérien a servi après la libération, au moment de la bataille des Ardennes et quand les Allemands ont vraiment fait des attaques très intensives. Et puis le lieu n'a plus servi et quand la piscine a fermé et qu'il y a eu le projet de réhabilitation de la Cité Miroir, eh bien il y a eu entre guillemets redécouverte de l'abri. Là alors le projet de réhabiliter l'abri a directement été pensé. Le principe, c'est que le public qui va venir visiter l'abri, qui est classé au patrimoine wallon et qui est le seul abri anti-aérien classé au patrimoine wallon, la personne va pouvoir descendre dans cet abri et vivre une expérience immersive qui va le plonger à la fois en 44, quand le grand public est vraiment descendu dans l'abri, et il va vivre un moment où on va se poser la question de tiens, qu'est-ce qu'on faisait dans un abri, de quoi est-ce qu'on parlait. Et puis alors il va aussi vivre un moment plus didactique où on va évoquer toutes les questions qui concerne les victimes civiles de guerre. L'idée c'est que le public puisse à la fois être confronté aux questions de mémoire, mais il y a aussi un call to action, donc il y a aussi l'idée derrière de pouvoir dire qu'est-ce qu'on fait maintenant avec toutes ces informations-là, qu'est-ce que nous ici on peut faire pour contribuer en tant que citoyen, en tant que citoyenne au monde. En hiver 2026, ouverture au grand public, les gens vont pouvoir découvrir ce lieu classé au patrimoine wallon, ce lieu mystérieux et chargé d'histoire et de mémoire.